Malawi Today. Kuunika nkhani zikuluzikulu msabatayi ndi chikumbutso cha yemwe anali vice president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima yemwe anamwalira pa ngozi ya ndege pa 10 June chaka chatha. ya President Lazarus Chakwera walonjeza kuti achitapo kanthu pa zomwe ofufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu ananena m'maripoti akuti boma likuyenera kuchita potsatira za ngoziyo. President Chakwera analankhula izi pa mwambo wokumbukira mizimu ya anthuwa kumalo omwe kunachitikira ngozi mu nkhalango ya Chikangawa. Toera Katswiri anatipatsira ripoti ili kuchokera ku Chikangawa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati anthu akuyenera kuloledwa kulira mmene angafunire popeza ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Nthungwa ku Nkhatabe inali yachisoni yosayembekezera komanso yopweteketsa mtima. Poyankhula pokumbukira anthu asanu ndi anayi omwe anafa pa ngoziyi, Achakwera apempha Malawi kuthandizana kuchira popeza Saulos Chilima ndi ena atatu anali ofunika kwa mabanja awo komanso dziko lonse. Iwo anayamikiranso anthu amene sakugwiritsa ntchito imfa ya anthuwa ngati chida cha ndale, ponena kuti zimenezi zimasupula zilonda za mabanja ndi Amalawi omwe akulirabe. Achakwera anapemphanso Amalawi kuti adzipemphererana powakumbutsa kuti moyo umapatsidwa ndi Mulungu ndipo aliyense adzafa. Iwo ananenanso za kufunikira kulemekeza anthu omwe anafawa, ponena kuti Achilima anali munthu odzichepetsa, ogwira ntchito molimbika komanso mtsogoleri wa Malawi onse, ndipo ena asanu ndi atatuwa analinso ofunikira kwambiri mdera lawo ndi ntchito zawo. Iwo anati chifukwa chake msewu watsopano omwe akuumanga ku Lilongwe adzakutchula dzina la Achilima. Mtsogoleriyu anaonjezeranso kuti anakumana ndi mabanja a anthu omwe anamwalirawa kuti amve zomwe akufuna ndipo zonse azikwaniritsa mwezi uno usadathe. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anayamba mapempherowa powerenga Baibulo kuchokera kwa Hebeli 4:12-16. Kenako anapereka mpata kwa Ambuye Desmond Tambala kuti atsogolere mapempherowa. Ambuye Tambala anafunsa anthu kuti adzidzifunsa mmene Mulungu amawaonera pa nthawi ya mavuto komanso ngozi, ponena kuti Yesu sayang'ana mavutowa koma kuuza amene atsala kuti alape. Iwo anachenjeza kuti anthu asaganize kuti chifukwa chati anakali ndi moyo ndiye kuti apambana kapena ali ndi mwayi, koma kuti Mulungu wapatsa mwayi wolapa komanso kuti akwaniritse ntchito ndi masomphenya awo dziko muno. Atambala anatinso dziko lino liyang'ane chitsogolo ndi chiyembekezo pofuna kuchiza mabala komanso kuvomereza zomwe zinachitikazi. Malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri. Ndipo kumwambo omwe unachitikira ku Nsipe kunchewu, banja la malemu Dr. Saulos Chilima linati nthawi yolira imfa ya Chilima tsopano yatha, ndipo m'malo mwake anthu apitirire ntchito zabwino zomwe malemuwa ankagwira. Mchemwali wa malemu a Chilima Atiwonge Phiri ndi ananena izi lachiwiri. Franklin Mtambalika anatipatsira ripoti. Pa 10 Juni chaka chino ndi tsiku lomwe lakwanitsa chaka chichitikireni ngozi ya ndege yomwe idapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu ena akuoneka kuti akanali ndi chisoni ndi imfa ya Chilima. Izitu zinaonekera kumwambo wa chikumbutso omwe unachitikira ku Nsipe m'boma la Nchewu pa mpingo wa Katolika omwe uli pansi pa Diocese ya Dedza pamutu woti kukumbukira moyo wa Dr. Saulos Chilima. Ngakhale unali mwambo wokondwerera moyo wa Chilima, anthu ena anakhetsa misozi. Poyamba mchemwali wa malemu a Chilima Atiwonge Phiri anati nthawi yolira maliro a Chilima yatha ndipo chofunika ndi choti anthu apitirize ntchito zachifundo zomwe iwo ankagwira, kwinaku akulimbikitsa umodzi. Aphiri anati Achilima anali chiphona pandale komanso Mkhristo wodzipereka kwathunthu. Ndipo polankhula m'malo mwa ngwenyama inkosi ya makhosi Gomani yachisanu, mfumu yayikulu Makwangwala inati bungwe la masekongoni lomwe iwo ndi wapampando wake likulira komanso mbali ina likusangalala ndi ntchito zabwino zomwe Achilima adagwira zomwe zinachititsa bungwelo kuwapatsa dzina la Bieni.
Ku mbali yake Bishop wa mpingo wa Katolika wa Diocese Adedza Peter Adrian Chifukwa anati malemu a Chilima anali Mkhristo dzipereka yemwe adapereka nthawi yake yambiri kutumikira Mulungu. Itatha nsembe ya misai, anthu anapita kumanda komwe thupi la malemu a Chilima analiyika kukayala nkhata. Mkazi wa malemu a Chilima amene anawo Shoni ndi Elizabeth ndiwo anatsogolera mwambo oyala nkhatawo. Kenaka mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda, wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachale ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe nawo anayala nkhata. Dr. Chilima omwe adabadwa pa 12 February 1973 adafa ali ndi zaka 51 nimodzi ndi anthu ena 5 pa 10 June chaka chatha pa ngozi ya ndege yomwe idachitikira ku dera la Nthungwa mu nkhalango ya Chikangawa. Ndipo masiku awiri achikumbutso cha Achilima chisanachitike, bungwe la boma la Germany lofufuza ngozi za ndege latulutsa makamaka ripoti lake lotsiriza lokhudza ngozi ya ndege yomwe inapha kachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena 3 chaka chatha. Mwazina malinga ndi ripoti lomwe analitsiriza lomwe analitumiza makamaka pa tsamba la internet la bungweli, ngozi inachitika chifukwa cha nyengo yoyipa, ganizo la oyendetsa popitirira ndi ulendo poulutsa ndege musi kwambiri ndinso kusakonzekera kwabwino. Zambiri mu ripoti la Dickson Chifwatikondo. Kafukufuku wa akuluakulu a BFU a mdziko la Germany adachitika potsatira ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima komanso anthu ena 8 nkhalango ya Nthungwa mboma la Nkhatabe. Ripoti yafotokozanso kuti oyendetsa ndege sankadziwa zomwe zinkachitika kunja kwa ndegeyi chomwenso zidachititsa kuti ngozi ichitike. Malinga ndi ripoti ili, chifukwa china chimene chachititsa ngozi ndi choti oyendetsa ndege sadakonzekere bwino za ulendowu. Akuluakulu a BFU apezanso kuti nthambi yoona za nyengo sidapereke tsatanetsatane wamene nyengo idalili kumene ndege inkapita, zomwe akuti ndizosemphana ndi malamulo okhudza ulendo wa pa ndege. Ripoti lafotokozanso kuti ndege poyamba idakola mtengo pa mtunda wa mamita 4.5 kuchokera pansi sidawombe phiri. Mneneri wa boma ndi Moses Kunkuyu ndipo akufotokoza tsatanetsatane wa zomwe zichitike tsopano potsatira kutuluka kwa ripoti ili. Boma kumakhala kuyang'anira kuti nthambi zimene zimagwira ntchito zosiyana-siyana zimene zitchulidwa mu ripotiro zikakhale zikugwira ntchito mowunikira ndi mmene apatsiridwa pangili kuti ngozi yotere sidachitekenso. Komanso ngati pamakhala zowunikira zina kapena zichambete ma recommendations mu Chingerezi zimakhalanso zotengera ku mabungwe amene atchulidwa kumene akawunikira ripotiro akhonza kutengapo ntchito tsopano yochita mogwirizana ndi mmene ripotiro yawalangizira. Mu ripotiri akatswiriwa alangiza unduna za mtengatenga kuti ukonzenso ndondomeko zofalitsira uthenga wa maulendo a ndege mdziko lino. Iwo awuzanso nthambi yoona za maulendo a ndege kuti zipangizo zofalitsira uthenga zikhala zogwira ntchito nthawi zonse pothandizira kupewa ngozi zotere. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chifwatikondo. Msabatayi thupi la yemwe anali wachiwiri kwa nduna yoona za maboma ang'ono komanso phungu wa nyumba ya malamulo wadera la Kuzambwe mboma la Mwanza a Joyce Chitsulo analika m'manda lolemba ku Thambani mboma la Mwanza. Ambiri omwe analankhula pamwambowu monga akuluakulu a boma komanso akubanja ali Chitsulo anali mtsogoleri yemwe amayika patsogolo chitukuko osati ndale. Kasimaubi anatipatsira ripotiri. Mazana awa anthu motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anapirira nyengo yotentha pa bwalo la zamasewero la Malowa ku Thambani mboma la Mwanza komwe kumachitikira mwambo woperekeza kumanda thupi la Joyce Chitsulo omwe amwalira lachisanu. Nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anati malemu a Chitsulo anali mtsogoleri wokonda dziko lake yemwenso nthawi zonse amakhala okonzeka kutumikira dziko lake. Senior Chief Govert amderali anati Achitsulo anali mtsogoleri yemwe samatsogoza ndale koma chitukuko, ndipo anati derali lataya mulera khungwa. Polankhula m'malo mwana malemu Chitsulo, mwana wa malemuwa Maureen anati mayi ake anali chitsanzo osati kwa ana okha komanso asungwana ena ndi amayi ochuluka. Amadalitso Kazombo ndi wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo komwe Achitsulo
anakhalapo wapampando wa komiti ya nyumbayi yona zosankha adindo mboma. Tatayika tutoka muone walemekezeka Malema Chitsulo anali wapampando wa komiti yolemba wanthu ntchito mboma komanso anali wapampando komanso ngati MP mwabva zimene magogo anena kuno zipatala mabridges zimene wachita uthenga umene Achitsulo adasiya ndale pambuyo pasogolo chilikuko. Mbusa Tone Nyirenda yemwe ndi mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist komwe Achitsulo amapemphera analimbikitsa anthu kuti azikhala achiyembekezo. Malemu a Joyce Chitsulo omwe amwalira ali ndi zaka 47 amwalira lachisanu mu mzinda wa Lilongwe ndipo asiya ana anayi, zidzukulu ziwiri komanso mamuna. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Toneleko nkhani yokhuza chuma. Akatswiri pa nkhani za chuma achenjeza kuti kukwera mtengo kwa zakudya mdziko lino kutha kuzetsa patsogolo umphawi komanso njala pakati pa anthu ngati akuluakulu sachitapo kanthu. Izi zikudza pamene kauniuni akuonetsa kuti mtengo wachimanga wakwera ndi 44% kuchokera mchaka cha 2023 kufikira pano, pamene mitengo ya katundu pa msika yakwera ndi 29%. Nayi ripoti lomwe lemba Chisomo Chingwalo. Tobias Jere omwe ndi mkulu oyendetsa ntchito ku bungwe la Center for Social Concern atiuza kuti kudalira kwambiri katundu ochokera kunja ndi komwe kukukolezera kuti mitengo ya chakudya pa msika ikhale yokwera. Iwo ati izi zipitirira kupsinja anthu ambiri ngati sipakhala ndondomeko zolozeka. Mitengo ya zinthu imakwera tsiku ndi tsiku tuwa kwambiri nkhani yoti tikulima chani sikupanga diversify koma ngati nkhani ya chimanga kuoneka bekuti panga ikala control ma prices za zinthu. Tsopano tikupanga dai kwambiri pa nkhani yoti mwina atithandiza maiko akunja pamene tiyena kumalima toka tima bwanji toka tiyena kulima toka popanga ati kuchipitsa zipangizo enze zinthu zikadula kwambiri zimapangitsa kuti mtengo wa zinthu upite patsogolo makamaka nkhani ya chimanga. Katswiri pa nkhani za chuma Abe Omwenibanda wachenjeza kuti kukwera mitengo kwa zinthu kukhala ndi zotsamwitsa pa chuma cha dziko lino komanso maanja. Komabe iwo ati zinthu zafika apa chifukwa cha chilala chomwe chinakhudza dziko lino chaka chatha pomwe mbewu zambiri sizinachite bwino. Mtengo wa zakudya ukamakwera chonchi zimasokoneza chuma chathu chifukwa choti kutanthauza kuti anthu kuthekera kwawo kopeza chakudya kubakha kovutirapo zoyenera kuti agwiritse ndalama zambiri zimene zitamanenso mwayi opangira zinthu zina zachitukuko komanso kupeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Boma komanso nthambi zonse zokhuzika ziyesese kuna kuti zakudya zipezeke pa msika zimene zitapangisa kuti mtengo wa zinthu ukhaleko omvererako usamakwere mothamanga. Malinga ndi World Bank 70% ya Malawi ali kale mu mphawi wa dzaoneni malinga ndi kusachita bwino kwa zinthu pa dziko lonse kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso nkhondo zomwe zakhudza maiko ena. Mukuonera nkhani msabatayi pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tenti umanenso posekedwa apa zikathayizi. Ndi nkhani msabatayi patha sabata 40 chitsekulire msika wa Ford ndipo alimi ena adandaula ndi kuchepa kwa mitengo pa msika ndipo apempha boma kuti lilolerepo pa nkhani kuti ulimiwu uyende bwino. Ena mwa alimi omwe tinayankhula nawo ku Kanengo atiuza kuti Ford akugulidwa pa mtengo yotsika monga $1.20 yomwe ndi pafupifupi 2100 kwacha pa kilogram, zomwe akuti ndizochepa kuyerekeza ndi ndalama zomwe analowesa kudzera mzipangizo za ulimi. Andrew Viano anatipatsira ripoti. Pomwe msika wa Ford uli mkati mdziko lino, alimi a Ford akupitirira kukumana ndi vuto la kusakhazikika kwa mitengo ya mbewuyi. Izi zili chomwechi ngakhale kwa chaka chonse akhetsa thukuta. Mitengo ya pakatikati pano ili pa $2.20 ndipo okwera kwambiri ndi $3.20 pa kilogramu. Komatu m'maiko ena ozungulira dziko lino monga Zambia alimi akupeza ndalama zochuluka. Titayendera msika wa Ford wa Lilongwe, Apita Mwalema omwe ndi mlimi wa Ford kuchokera ku Nambuma kudowa ati zomwe zikuchitikazi ndi zodetsa nkhawa. Iwo akuti izi zikapitirira sakwanitsa kubweza ngongole zawo. Tikati Ford atatsika mtengo panopa poyerekeza ndi chaka chatha Ford amene chaka chatha anali mu $3 panopa ndi kuti mugula 120 140 amene anali ngati mu 140 amene mu 350 370 ndipo Ford panopa amapezeka ma 240 220. Anthu
awaguleko bwino chifukwa tikaona nsika mmene ulili panopa fodya ndi otchipa kwambiri amene katundu mdziko muno ni odula kwambiri amene sizigwirizana kalikonse ndi dziko linoli ndi anthu amene ali kumuzi nkovutika amene tilimo. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo wati ogula fodya akonze vutoli. Ifeyo panopa sitikuseka nsika koma akapitiriza nsika tiseka ngati safuna kumvera zimene tikuyankhulazi ife nsika tiseka simunambe mwamvapo kuti minister yaseka nsika muyamba kumva akamapanga zinthu zawo zimene zizi minister zaseka. Fodya ndi mbewu yomwe imabweretsa ndalama zakunja zochuluka koma alimi a mbewuyi akhala kudandaula za mitengo kwa nthawi yayitali. Koti la Principal Resident Magistrate kulilongwe laimitsa mlandu wokhudza ochita zitsudzo a Tumpe Mtaya yemwe amadziwika kuti phwando mpaka pa 10 July mchaka chino. Mbwaloli zinadziwika kuti mbali ya boma yalephera kutsatira chigamulo cha khoti cha mwezi watha choti mbali ya odandaula apereke chiphaso cha mayiso a Maneb cha mwana yemwe akuganizira kuti anagonana ndi Amtaya. Imoni Piringo anatipasira ripoti. Lachinayi ochita zitsudzo Tumpe Mtaya yemwe amadziwika bwino kuti phwando anabwereranso ku bwalo la milandu komwe milandu yake kupitirira. Oyimira mbali ya boma adalireni kalanguluka anapempha bwalo kuti kumva mulanduwu kudzapitirire sabata yamawa ponena kuti mbali yawo yapereka umboni wina ku mbali yoyankha mulanduwu lachinayi. Komatu oyimira mbali ya Tumpe Mtaya akhwima mchizi anauza bwalo la milandu kuti umboni omwe alandira somwe anapempha kuti apatsidwe. Aboma sanakwanise kutsatira chigamulo cha khoticho nde ife ngati oyimira mlandu oganizidwa tinapempha kuti mlandu usapitirire pokhapokha chiphaso chibwere olo aboma apereke zifukwa zolongosoka zona usanabweretse chifukwa chake. Apatu Principal Resident Magistrate Benjamin Chulu anagamula kuti kumva mulanduwu kudzapitirire pa 10 July chaka chino pomwenso mbali ya boma ikuyembekezera kuti idzayamba kubweretsa mboni zake mkhoti. Achulu anauzanso mbali ya boma kuti ipereke chiphaso cha bungwe lokonza mayeso a boma la Maneb cha msungwana yemwe akuti anagonedwa ndi Mtaya. Ochita zitsudzoyu akumimba milandu iwiri. National Bank ya Malawi yalengeza kuti yayika padera ndalama zokwana 1.6 billion kwacha zothandizira pa masewero osiyanasiyana kwa chaka chimodzi mdziko lino. Malinga ndi mkulu wa banki ya Harold Gia, ndalamayi 450 million kwacha ndi yothandizira pa masewero a msukulu za ukachenjede pamene 430 million kwacha zithandizira timu yayikulu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya akazi. Kasimaubi anatipatsira ripoti ili. Mkulu wa National Bank a Harold Gia wati ndalamayi cholinga chake ndikupititsa patsogolo masewero a mpira wa miyendo onse wa amayi komanso amuna komanso kupititsa patsogolo ntchito za masewero msukulu za ukachenjede mdziko lino. Gia ati thandizoli likufuna kuonesetsa kuti amayi akupatsidwa mwayi kutenga gawo pa masewero, kulimbikitsa achinyamata msukulu za ukachenjede kuchita masewero komanso kuonesetsa kuti mipikisano ya achisodzera ikulandira thandizo. Mwandalamazi 450 million kwacha ipita ku bungwe la TESAM, 430 million kwacha ipita ku mpikisano wa amayi omwe amasewera mpira wa miyendo komanso 500 million kwacha ndiyopititsa patsogolo ntchito za masewero achisodzera. Ndi ndalama zinthu zoti zithandize kukweza mpira tuyambira pa grassroots kufika mmakoleji mpaka na mpira azimayi kuti tonse ngati dziko tikhale kuti tikupanga build future yabwino yathu ya mpira. Mtsogoleri wa bungwe loona za masewero mdziko lino la FAM Fleetwood Haiya wathokoza banki iyi kamba kathandizoli. Tiyamikira National Bank komanso chikukwanilisa gawo lina limodzi limene ife takhala tukamba mu strategic plan mwathu. Sichokhacho tukambanso ngakhale mpikisano wa azimayi, tukamba National Football League, Super League ya azimayi. Izi ndi zimene takhala tukamba kunena kuti pamene tili ndi Super League ya anyamata kapena amuna, tikhalenso ndi Super League imene ikhale ya atsikana. Dr. Lamek Khonje ndi president wa bungwe la TESAM. Ndife osangalala kwambiri kuti lero National Bank yatipasa 450 million kuti tiwalole ana amene Mulungu anakondera kuwapasa nzeru komanso kuwapasa luso lapadera kuti apange chotheka kuthandiza dziko la Malawi. Kuyembekezera kuti magulu onse okhuzidwa aonesetsa kuti masewerowa akuyendetsedwa moyenera komanso kulibe ziwawa. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre,
ndine Kasim Aubi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro wa nkhani msabatayi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.